Nan sini. Tabuk tisa nobar phaikha. Hasingni theke. Selo o hwnwi boskin paira aswk tongphaimani. Mising naidi. Satung bwswk khe thang tongkha tini. Danger satung. Mar khe satung. Kami ano Kalbari thaman pari na thunuk liya de. Ha? Kotor bujiya de. Bujiya. Rasa mala bai nang jilik jilik kan dok. Mo jano mo thomo si ren mar lai le. Khe nwng mela Kalbari tamo tam tam jao kaja. Bwrwi khe ma habo mamliya. Naithokjak ya nwng. Number sanya de bana bwrwi. Ha? Bini an paran phan phaiya. Aswk kom. Sikla bwrwi phan phaiya. Nini theke bisi laijak mang ta. To liya sa nang. Sairi nang wala sa nang ba. Nini bagwi ang kha phuri tongkha bwle hinwi rw. Laisi tongwi khe nang ba saichung gaisang tongkhe se abo twisa. Ang sakha mo tola twi. Mela nai de ba tini chi mela bwle. Kamalghat o. Bo Kalbari thang hai khe miya. Golagati dang khamu. Golagati o bwrwi hamjak hai khe bo. Tomsa. Golagati Garobari de. Ha? O Garo Bazar da. O Garo Bazar. Kalbari thang phaijak. Bwrwi ma muliya phan sai tong phaio. Mun guni ma hasuk phan bo bwrwi mung liya pho, posondo wng liya pho. Bo aswk khaja khuju khe waisa rangchak mala dik dik khe kari thangmani bwrwi naina hinwi. Bono bo ma muliya pho. Nwng bo din thangamo? Shonibar thangamo? Shonibar dino Garo bazar o bo Garo bwrwi rok nai hai khe kusu. Abono rangchak mala bini bihik takri rok kha chik chik khe bono waisa no. Guys, school thango. Koni class tongna tini. Chwla hamwi tongkha. Garo bazar o bo Kalbari thang hai pho. Rangchak mala bai jilik jilik khe kanjak. Bini bwrwi ayang ni ma hasa tagri rohor kha pho. Gift ri rohor pho bono. Hwnkhe Kalbari rok buphuru sa bokto. Nwng masa iPhone no tlang thangwi se ma aswk phano kwchari maya. Kaini kaini mobile tlang thangwi se. Edit photo rok bui. Selfie nalai khe nahadi hinwi. Kwrwi? Kwrwi. Koijon yago tongsa? 15 jon tu. Oh my God. Thik. Lal bagan je polish kani. Oh my yo. Nukra bari da. Polish kani ke nung chajak chajak ya de. Nung ma hasuk naitwi hai me de. Naitwi ya. Naitwi ya. Bahai khe bwrwi khe. Sak kosom de. Sak kosom de. Bwrwi. Nwng je naima ta? Hwnkhe ta nwng naisajak ya. Nwng mwchang ya de. Nwng wal theke sidra na. Abo nwng naithok maliya to kaham kan hai nwng bai Kalbari rok ba. Mai chanai de chwng. Village ni hwnba ba. Hwnkhe nwng Kalbari enjoy rok. Nwng Kalbari rok enjoy phano ma khailiya. Party rok phano choli buliya. Bekar chwngchi bwlasa Kalbari nwng. Nwng Kalbari mwsama rok bahai video twiya ang wano no. Je. Koita o thon nwng Kalbari di nogo ba 12ta 1ta thuo. Mos mwsaya kono khe thuchi tongwi khe. Ang ko tongo ang ko. Chwla bwrwi ba. Hi nera twi ni kobor jai tongwi khe watwi ni bagwi. Ata jal khitar ma rwkhe de. Thang. Bai asa dadi thu nwng Kalbari ni no ang wano no. Wadi haje. Hajik khe hajik ta ang bono live rw wano wansuk tong ble. No channel channel di hojak live rw di hini. Kalbari ni nogo se bo video bada ma khaya besara bwrwi rok no nugwi simi mwdri thang tongpho. Ang khe bono ani YouTube channel rok ri hojak live khai tung. Garo bwrwi rok, Garo bwrwi rok no kisa twi hai tung photo bui. Bono bo kainani hinwi wansugwi tongmani. Rangchak mala simi se bini bari bai 25 kani kho bwkrang labar bagan. Em bwsang mari bo gorok no bwle 25 kani hwnkhe bo 25 kani bini bwkrang ni labar bagan pho rangchak mala tak rohor rijak. Asa khai bini bo Kalbari tei bisi lai glak. 1-2 bosor. Bini bo taksa bo onto 18 kana naitokha, 19 kasa kasi, 18 kakha takle but rwkha. Khai rwswna po. 12 jora porijak tei bwswk porinai bobo. Pori manliya po, bokha rogo thailiya po, bwrwi bai phunuk se po, boi khuluk keno. Ma kaisinai bono bo. Chwng se kaiya thangkhe bini bo sikla, bo sikla sok phaikha bole generation tabuk. Bwkra bari 25 kani labar bagan. Miya rangchak mal takri rohorkha, totra o nai phung manai nangno. Tei ko jilik jilik. Ri rohor pho bini bwrwi ang nono hamjakgo hinwi. 25 kani labar bagan tong pho. Kalbari, Garobari, Kalbari bwrwi naini thangpho nongno phunggano bwkra nok bwtwi. Bo condition o bo choli phaikha. Bini mela thalainta na Agartala kalainta. Ha? Sela o satung tungmani watwi phano wai tongkha. Brap. O satung tamo hinwi tongkha se. Naisik naidi. Watwi ni haso a kobor waji tongwi kha. A kobor chai kuri tongbai kha. Sele bo mo last video tei khailiya. Sairiko mela thangphuru khaijaknai. Eke thaichu bagan thanai. Ei bokno thai bagan thalai gana. Thaichu khak tolai gana. Egra bo thana kok. Tabuk. Egra bank o thango bini baba bai. Sai gana phai tongo so. Thang khai tongna nogo. Haise bagan thangwi vlog khai tongwi iPhone twi di. Twi di. iPhone na di thani video na gana. Thani tabuk miyan rohor nang bwla se nang tam rohor sa. Tama mendra phone ni abo net phaiya mama. Mamjung para tower ma ni phone ban nani ji. Wngkha. 5G suri soton ya. 5G. 3G maya kaham kai. Tama mendra para bo network maya rok. Tin ba unlimited network sotom le yango. Tin mela o Nagadula kaphuru bwrwi nai jilai ta hai. Nwng thai bo koba. Hindi kam gat dogo se nwng thaiya. Gallery kawi. Gana khela tong bok to. School than nwng. Ha? Sing lo mat thanglai nani usang sung soya jon nar gede ba. Bini phone khe tongo koni gabor dini chwrai rok. Adino borok bai tongo. Kana mela berai duro phone twi phele enta. Mela nai duro rang twi helainai nini le bwkra bari 25 kali labar bagan tong khe. Nwng sabla sa bwkra bari 25 kani labar bagan ni. Miyar mwkhwi chamani o mama bo yoksuka nogo thangwi. Moso mang se chak se tongsi o. Satung eber chak sajak. Satung tungmani danger khe tini. Watwi wathung sarigo. Kheto twi plat khe rithung. Ni asa khaio watwi kaham no wathung hwnwi. Selao. Nogo thangwi phone bo charge rwnai kisa. Thaichuk bagan thangkhe bo nokno video khai phunuknai. Eba Kamalghat mela sarigo, Anando mela thangwi o jaga o Nakardola kamani video rok kisa khainai hwnwi tongo. Amswkno kok sawi ani live no mwthangnai tei bisi jora naliya. Jotono no phung kaham tei chibai yapharwi yang phaijak ani logi tei kaisa vlogger iPhone paijak bo vlog khaina bagwi. Haiphano channel kisa down khlai tongmani gwnwi bini channel. Tabuk porjonto 30 35 ta subscriber chiko chengsama bwla. Asa khaio norok jotono bono bo support khaino hinwi. Ano jemon norok support khai tongma haino. Bini channel bo datino kuchugo kanai. Je ani logo logi nai tongnai ani je subscriber rokni channel tongnai rok. Bongni bo datari no kathung kha khaio. Uansuk sawi ani live no mwthak sinai. Hambai jotono no kha kaham yapharwi. Sabo? Phanta? Borok bo.